Мин сүрбэһис үйэ уолабын. Ытылҕаннаах, бутуурдаах, дьыктааннаах кыһыннаах дьылларга үрүҥ кыһыл дьаралыктаах сахтарга убай быраат аатыран күөн көрсө утарыта турбуппут. Будулҕан тымныы быыһынан саа-садах тутаммыт. Бэйэ-бэйэбитин сонордоһор этибит. Сэбиэскэй былаас туһугар саҥа олох иннигэр хандарыта ытыспыппыт. Ол саһыл сыһыы абаҕа Ньукуолускай хааннаах сэриитэ этэ. Саҥа былаас туругуран, кыһыл былааҕы күөрэччи ууммуппут. Күн сандаара тахсара, сырдыгы тарҕыы ыһара. Ол эрэн күлүктэр хараара, кэтэххэ сүппүккэ сааллара. Кыһыл сулустаах бааматынньыкка соҥуора сүгүрүйэн турарбыт. Өстөөх самнарын туһугар тыыммын толук да ууруоҕум. Эйэлээх олоҕу түстүүр туһугар олохпун да биэриэҕим. Сүрэхтэргэ сүппэт аатым, умнуллубат уоттуу халлааҥҥа Сахам сирин үрдүгэр умайар сулус буолан тыгыаҕа. Мин, аар саха уолабын, мин, хотугу хотойбун. Мин сүүрбэһис үйэ уолабын. Тус арҕаа фашист үөрэ эйэлээх Сэбиэскэй Сойууска уоран саба түспүтэ. Улуу сэрии аана аан ийэ дойдуга тоҕо тардыллыбыта. Хоту дойдум хонноҕуттан сэриигэ аттаммытым. Дурда-хахха буолаары туруммутум. Улуу Новгород Ильмень күөлүгэр элбэхпит тохтубута, хаана тохтубута. Москуба таһыттан ньиэмэһи үүрбүппүт. Аатырбыт Ржев, Сталинград унньуктаах сэриитин ааспыппыт. Уоттаах Курскай тоҕойу кыайбыппыт. Саалаахтан самныма, охтоохтон охтума. Аҕыйахтан аҕыйах охтуо, элбэхтэн элбэх охтуо диэн атаарбыт алгыс тылы толорбуппут. Саха уола буоламмын, сэмэй, симик этим. Сэриигэ хорсунум киирэрэ, өбүгэм хаанатыгара. Хоодуот аатыран инники сылдьарым, кыр өстөөхпүн сууһаран, дьоммун, алааспын ахтарым. Кыайыыны уһансан Берлиҥҥэ тиийбитим, саха уола ааппын Рейхстагка суруйбутум. Орден мэтээл толору иилинэн төрөөбүт алааспын, түөлбэбин булбутум. Эрбэһин үүммүт өтөхпүн эргиллэн көрбүтүм, оо, дьонум сүппүттэр, көһөрүүгэ барбыттар, хоргуйан суох буолбуттар. Өстөөх самнарым туһугар тыыммын толук да ууруоҕум, эйэлээх олоҕу тустүүр туһугар олохпун да биэриэҕим. Сүрэхтэргэ сүппэт аатым умнуллубат уоттуу халлааҥҥа, Сахам сирин үрдүгэр умайар сулус буола тыгыаҕа. Мин аар саха уолабын, мин хотугу хотойбун. Мин сүүрбэ биирис үйэ уолабын. Сахам сирэ барахсан араас уларыйыыны-тэлэрийиини сиэрдээхтик тулуйан, баччаҕа тиийэн кэллин. Ол эрэн, сэрии эмиэ күөдьүйдэ, арҕаа Украина Бандерата фашист тыынын көтөхтө, кирдээх илиитин Арассыыйаҕа уунна. Фашист үөнүн саба баттыырга хотугу хотой сэриигэ Улуу Арассыыйам көмүскэлигэр саа-саадах туттум. Патриот буоларга мин эһэм ииппитэ. Дойдубун, алааспын, ийэбин көмүскүүргэ үөрэппитэ, такайбыта, киил мастыы кытаанах буоларга үүннэрбитэ. Сэриигэ даҕаны саха сатаабатаҕа суох диэн этэр буолтар эрэттэр. Мындыр өй, сытыы харах туһатын бары бэлиэтиир эбиттэр омуктар. Өстөөх самнарын туһугар тыыммын толук да ууруоҕум, эйэлээх олоҕу түстүүр туһугар олохпун да биэриэҕим. Сүрэхтэргэ сүппэт аатым умнуллубат уотук халлааҥҥа, Сахам сирин үрдүгэр умайар сулус буолан тыгыаҕа. Мин аар саха уолабын, мин хотугу хотойбун.